Hello everyone, welcome back to another mukbang. Today I'm going to eat Khasi food, jadoh, dokhle, dal cooked with sesame seed, boiled pork and pork ears. So let's start eating. Dokhle. Dokhle ei ti hi vawk lu a sa hai ei but a, chi te te nei a ta chu ei mix a ni a, a thluk le chun prune hai le. Hi ka dal hme hi a dumna san chu si dum le kan ziau a nih. Khasi hai hme. Pork ears. Fanghra. Very oily food. Fat. If you enjoy my video, please like and subscribe to my channel, and don't forget to hit the bell icon. You will get notification when I upload a new video. Thank you. Bye.